Bew, di rif, byddi'n anseo egleif Nuacht as Meiriceá dan chuigúla fewra ra vílas nuidíag. Agus bainion mórfectúr an léniov le tunscodul Oideachas I Florida. Well, tunscodul náisiúnta dar banim Head Start. Sér is teachtarach don scéal seo ná go bhfuil an tunscodul seo faoi bhlá fiú agus Washington bacach go maith. Tuchttar samplan seo nuair a tháinig cigarí go dtí tunscodul Head Start Jacksonville, Florida, thangadidir siomraí ranga faoi chuoinech luigh. Siomraí sean chaiteile coincleach an tú srang nochtatha séirechas oscailte nó ag siile an díon ag tuairt agus brúscar ar fud na háite. Haring na cuairteoirí an eagraíocht a bhí amon an tunscodul amach agus chuidir eagraíocht nuaisteach. Níos agam cén bhainteag sin leis scéal ach tá an New York Times ag tuairt le fios gur sampla maithé seo de rá défáirteach san Oideachas. Rá gan chunne, gan fógra. Fiú agus an tír dailte agus scailte go binibeach. Go deas. So, dul chun cín éigin dianta. Nuacht or geantar féin. Tá aineas bristeamach idir ceanara Albany, Governor Cuomo's cosúil, agus Amazon, agus tá parties na húdaráis go gcuirfear an plán Amazon a bhealach go Nuacht ó rá, agus go leitfear. Okay. Tá ag laidú ranntaí Donald Trump do Balla agus fiú an pártaí poblachtánach ag breit chóideacht. Ach, tá sé tí óráid óirt a ham tí orthú a bheith éantathe ina an náide. Tá plean cúltacha aige agus sin éigeandála gairim agus tá timpeall ar ggógáil mar sin níle sagam an smaoine maithé sin ach sin scéal eile. Tá léirsithe agus agóidíonaí agus gacha le ort ar siúl sa Venezuela ach tá na cosa I Dhaka ag Nicolás Maduro go fóill. Tá an scánal I Virginia ag leath amach. Deir an Governor Northam nach seaasa sé siar. Is cosúil I gceapann sé nach nearna sé
éagóide be, agus gur sé fant go dtí go bhheicear cé a thiocas as seo. Tá muséum na Hálí na nua, MoMA, le dúna feadh tamil go ndéanadh siad a chóireadh. Agus osclóigh siad arís le léargas níos fairsinge má chreid muidiad, níos leithne Alien. Dúirt mé cóireadh, ach níl is agam i ggóthaíocht na Hálí na béite gur feadh a chumraí úsáid mar bhríthir. Marcail an bhríthir sin mar is máile mé. Céir duile. Tá an Papa Prunchis agus é ar cuairt sna Heimiráidí Aontaithe, más termé sin, tar éis riant geiseanna a bhrise I dtaobh ceart déana. Gur labhair sé amach in aghaidh foréicin in ainm creid I bhir bé. Agus déantar suntas den chaint díreach neamhhalamh seo. Ní dóilm go raibh sé gceorais ach bhí sé díreach go leabhar. Tá an mull thua ag bogadh, rua sagir sin. Tá an mull thua ag caoileadh I dtreo na sibéire. Tá na rúsaí ag gcuid an mull thuaí bain. Nis seo é an mull thuaí maineadach, ní tíreolach. Níl is a géine cén fách, stocha sin an géolaíocht duit. Níl is agam cinn scéala seo. Scríbneoir a chur síos ar an chaoi in úsáid sí. Agus tá ma ag lorg focail nóir. Nóir lorg mé ag an am, agus tá áféile orm faoi sin. Tábhú, tá sé curtha I dámh, tá sé faoi tábhú. Well, cuireadh faoi tábhú chun siosach mo ghaine. Ach ba chosúil nóir aine stéisiú I gcearta agus rúis sé tarraingt orla agus é faoi obráid. Níl is agam cinn fá gur fáil siú sin, ní nóíocht Ok, tá an insealach tíorga ag clúdú pell ard scoile agus ag mion scrúdú tuairiscáin teachtasteach Balla dhéir. Léanú duile le ráthach níl. Focail deasa tá mé géirí a thuairt staomhríis. Idir cheapa. Má tá na seirbhísí fáisnéiste I ggéisteach deat tá siad ag idir cheapa do chuid cainte. Sracaireacht rinne Scott Pecker sin ar Jeff Bezos. Túis cé chomh fada agus a thóg an taifead seo. Cuinis gleo, Calabart. Scóipúil, níl sé cuil, tá sé lean, tá sé scóipúil. Astaíocht, muna más cumailead nó muna cumailead déanann do chár astaíocht as an gás fipa sa deire, scefipa. A teiligean, má tá tú géire pictiúr nua de charachtar a harangt
tá dó a heligan nó a tiligan. Tuairiscán tá na déanlaí ag lorg tuairiscán cánach Donald Trump. Well sin éon scéal, sin iad na scéalta, tá súlagam gur bhhain si bhúsá deasú, taine bhar a leid, agus go mbeidh muid a caintla chéile arís sa bhád. Idir an dálín goimra dé oribh go léir.